Radio tego kanału, zakończyka bardzo znajdują się w metrze. Oglądajmy El Mercedes. YouTube El Mercedes. YouTube Google Plus Daily Małsu. Dziękuję serdecznie, ja Państwu przypomnę, że naszym gościem był pan poseł Max Szlachkowski, wiceprzewodniczący Sejmowej Komisji Gospodarki. Drodzy Państwo, prezydent Andrzej Duda przebywa z wizytą w Stanach Zjednoczonych i wczoraj dotarły do nas informacje o tym, że Stany Zjednoczone wyślą do Europy Środkowo-Wschodniej brygadę pancerną uzbrojoną w najnowocześniejszy sprzęt. O tym mówił też do dziennikarzy pan prezydent. Jakie znaczenie ma ten fakt dla Polski, jakie są konsekwencje dla naszej ojczyzny? Chciałbym zapytać o to pana posła Wojciecha Skurkiewicza, wiceprzewodniczącego Sejmowej Komisji Obrony Narodowej. Witam wszystkich radiosłuchaczy. W istocie bardzo ważna decyzja, która została ogłoszona w Polsce i w Stanach Zjednoczonych dotycząca Polski. Wydaje się, że to jest na przekór wszystkim tym niegodziwościom, które artykułowali parlamentarzyści, politycy i Platformy Obywatelskiej i opozycji, że prezydent Andrzej Duda jedzie do Stanów Zjednoczonych i nic nie może, nikt go nie słucha, nikt się nie będzie spotykał. A tu taka bardzo miła informacja, którą przekazał pan prezydent w dniu wczorajszym dla nas Polski i dla naszego kraju. Jeżeli mówimy o tej decyzji, która, jak rozumiem, została wstępnie już podjęta, stacjonowania na wschodniej flance NATO, czyli również w Polsce brygady pancernej, to bez wątpienia bardzo dobra informacja. Trzeba sobie zdać sprawę, co to jest brygada pancerna, bo o tym przecież w tej chwili mówimy. To według szacunkowych danych to jest około 4,5 tysiąca żołnierzy, to jest sprzęt z najwyższej półki, to poza tym sprzętem, który w tej chwili stacjonuje już w Europie, czyli oni przyjeżdżają ze swoim sprzętem. To jest również i batalion piechoty, to jest również batalion rakietowy, także to jest pełni uzbrojona, w pełni gotowa do działania brygada, która jest w stanie wpłynąć na poprawę bezpieczeństwa naszego regionu. O tym jest ważne, że my zabiegamy od dłuższego już czasu, od samego początku konfliktu we wschodniej Ukrainie, od wzmocnienia obecności wojsk NATO. Nam jako Polakom również zależy na tym, żeby ta obecność, szczególnie żołnierzy Stanów Zjednoczonych, była w naszym kraju widoczna. Te dotychczasowe działania amerykańskich wojsk NATO, które odbywały się w formie ćwiczeń, w formie wspólnych podejmowanych działań, air policing również, jeżeli chodzi o ochronę nieba wschodniej flanki, szczególnie państw bałtyckich, jest szczególnie ważna i ma mieć też charakter odstraszający dla potencjalnych zagrożeń, w tym również płynących ze wschodu, szczególnie z Rosji. To jest oczywiście w moim przekonaniu, to jest kolejny krok do tego, żebyśmy mieli w naszej ojczyźnie stałą bazę wojsk NATO, czy to będą żołnierze amerykańscy, czy żołnierze sojusznicy, ale żebyśmy mieli stałą, bo jeżeli mówimy w tym przypadku również co do tej brygady pancernej, to ta obecność będzie stała, rotacyjna, czyli żołnierze przyjeżdżają do Polski ze swoim sprzętem, ze swoją gotowością bojową, a oni będą w sposób rotacyjny wymieniać się z innymi żołnierzami w cyklach. Ja szacuję, że to będą takie cykle 9-miesięczne, przynajmniej tak to jest przyjęte w Armii Stanów Zjednoczonych, że te cykle trwają około 9 miesięcy, czyli przyjeżdża żołnierze jednej brygady, stacjonują w Polsce 9 miesięcy, wyjeżdżają, na ich miejsce przyjeżdżają kolejni. Na tym polega właśnie ta stała, rotacyjna obecność. Ja mam nadzieję, to co powiedziałem, że to będzie ten kolejny krok do tego, aby te bazy były obecne w naszym kraju na stałe, czy baza była obecna w naszym kraju na stałe. O tym mówił prezydent Andrzej Duda w swojej kampanii wyborczej, o tym mówiła również pani Beata Szydło i Prawo i Sprawiedliwość w kampanii przed wyborami parlamentarnymi. Bardzo zależy nam na tym, żeby ten szczyt NATO, który będzie odbywał się w lipcu w naszym kraju, jubileuszowy 25. szczyt NATO, również przyniósł rozstrzygnięcia. Jak rozumiem, decyzje o posadowieniu, czy o skierowaniu tej brygady pancernej na wschodnią flankę zapadną już ostateczne właśnie na szczycie NATO, ale my oczekiwalibyśmy również, mam nadzieję, że Polacy, które jestem przekonany, że teraz negocjacje trwają, żeby również zadać tą stałą obecność wojsk amerykańskich na wschodniej flance, szczególnie w naszym kraju. Pojawiało się po wczorajszej decyzji wiele takich informacji, że brygada pancerna, no tak, ale czy ona będzie na pewno w Polsce, a może w innym kraju. I chcę tutaj uspokoić wszystkich, jeżeli chodzi o państwa flanki wschodniej. Polska ma największy potencjał, największe możliwości, jeżeli chodzi o przyjmowanie wojsk w formie tej brygady pancernej, bo jeżeli mówimy o powierzchni kraju, o ludności, o możliwościach również zakresu i także poligonach, które mamy, przecież mamy największy poligon w Europie, Krawsko Pomorskie, mamy inne poligony, które są bardzo często wykorzystywane przez wojska sojusznicze, w tym również wojska amerykańskie, to żaden inny kraj nie może się czymś takim pochwalić i pochwycić. Dlatego też jestem przekonany, że ta brygada pancerna, przynajmniej ten trzon brygady, te najważniejsze elementy będą sytuowane w naszym kraju. Ale oczywiście nie jest wykluczone, że będziemy również tymi elementami dzielić się również z naszymi sojuszniczymi partnerami flanki wschodniej. Mam tutaj na myśli Łotwę, Estonię, Litwę, Czechy, Słowację czy Rumunię. Tak, panie pośle, myślę, że też społeczeństwo coraz bardziej te kwestie rozumie, bo wcześniej, za poprzedniej ekipy koalicji rządzącej, bardzo często podnoszono właśnie tę sprawę, że przecież kiedy my wzmocnimy tą wschodnią flankę NATO poprzez rozmieszczenie wojsk
wojsk czy sprzętu tutaj na naszym terytorium, to Rosja będzie Moskwę prężyła, będzie się zbroiła i tak dalej, ale dzisiaj mamy też, no tak trzeba powiedzieć już chyba jasno, też inny problem, inną kwestię związaną z zagrożeniem dla bezpieczeństwa, no jaką jest terroryzm, który się w zatrważającym tempie też rozwija. No właśnie, oczywiście, jeśli się koncentrujemy na tym, co należy do zagrożenia, czyli nie robimy na rzecz bezpieczeństwa naszego kraju. Oczywiście z jednej strony jest terroryzm i napływ imigrantów z północnej Afryki muzułmańskich, a z drugiej strony mamy praktycznie tego przeciwnika niemalże przy granicy polskiej. Mam tutaj te imperialistyczne, mam na myśli imperialistyczne zapędy Rosji i Władimira Putina. Ja myślę, że Rosja te Moskwy, o których ojciec wspomniał, ona już prężyła po roku 2008, po tej, nie ukrywajmy, wojnie gruzińskiej, którą Rosjanie w moim przekonaniu nie odnieśli wielkiego sukcesu, a wręcz przeciwnie, gruzini stawili opór i Gruzja ocalała. I to był czas znaczący, jeżeli chodzi o wojsko rosyjskie, że zwiększono bardzo wydatki tego kraju na zbrojenia. Specjaliści twierdzą, że Rosja po 2008 roku średnio rocznie zwiększała wydatki na modernizację swojego wojska o 40%. To są naprawdę gigantyczne nakłady finansowe. To, co stało się później, czyli ta agresja na wschodnią Ukrainę, to już była niejako zapowiadana przez Putina na szczycie NATO w Bukareszcie, który jasno stwierdził, że Rosja nigdy nie zgodzi się, żeby Ukraina miała dążenia do samostanowienia w kwestii obronnej i szła w kierunku Unii Europejskiej i Paktu Północnoatlantyckiego. To już wtedy Putin artykułował, na tym spotkaniu był również pan premier Donald Tusk, to słyszał, gdzie Putin mówił, że nie zgodzi się na to, żeby Ukraina szła w stronę Europy. Ale Rosja ma w tej chwili też potężny problem, bo kryzys na rynku ropy naftowej, gdzie baryłka ropy sięga poniżej $30, to jest cena, która na pewno nie zadowala Rosji i nie stwarza możliwości do tego, żeby Rosja mogła duże pieniądze wkładać w modernizację wojska i podtrzymanie swojej armii. Ale bez wątpienia to jest cały czas bardzo znaczący kraj, bardzo znaczący podmiot, który zawsze ma te swoje przysłowiowe pazury gdzieś wystawione na wierzchu i od czasu do czasu będzie te pazury pokazywał. Dlatego też nie można absolutnie Rosji lekceważyć i musimy być przygotowani. Musimy być przygotowani na każdą ewentualność. Dlatego też te działania, które są podejmowane i powinny być w dalszym ciągu podejmowane dotyczące tarczy antyrakietowej. Jeżeli tarcza antyrakietowa, o której się mówiło już na początku poprzednich rządów Prawa i Sprawiedliwości, te decyzje w tej sprawie były podejmowane. Myśmy już w tej chwili mieli zabezpieczenie całego naszego kraju dzięki tarczy antyrakietowej. Rumuni w tym samym czasie budowali swoją tarczę antyrakietową i oni już mają funkcjonującą, a w Polsce dopiero rozmawiamy, czy to Brecikowi będzie posadowione, w jaki sposób to będzie funkcjonowało. Decyzje ostatnich lat i rządów Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego, szczególnie pana ministra Klicha, później utrzymane przez ministra Siemoniaka, dotyczące profesjonalizacji i uzawodowienia polskiej armii, sprawiły, że w tej chwili mamy w Polsce niespełna 100 000 żołnierzy, niespełna 40 000 szeregowych, czyli tych osób, które rzeczywiście stają na pierwszej linii walki frontu, którzy mogą bronić swojej ojczyzny. 40 000 żołnierzy szeregowych jest w stanie obronić naszą ojczyznę, to absolutnie jestem przekonany co do tego, że nie. Dlatego też te usilne działania i starania pana ministra Macierewicza dotyczące wzmocnienia czy utworzenia tej trzeciej nogi filaru obronnego kraju, tej obrony terytorialnej, wsparcie tych właśnie młodych ludzi, którzy chcą być żołnierzami, chcą uczyć się tego rzemiosła, chcą również służyć ojczyźnie przez swój patriotyzm, ale również przez swoje zaangażowanie w obronę naszego kraju. To również odbudowa systemu szkolenia żołnierzy, którzy kiedyś służyli w armii, a w tej chwili są w rezerwie. Przez ostatnich 6-7 lat praktycznie nie odbywało się w Polsce szkolenie rezerwistów. My mamy w tej chwili grupę młodych ludzi w wieku 18-30 lat, którzy praktycznie ani nie wiedzą, jak się trzyma broń, jak się strzela, nie znają sygnałów ostrzegawczych. W szkole podstawowej, gdy mieliśmy 8-letni system kształcenia, było przysposobienie obronne. Później było to też również w liceum. Później mieliśmy szkolenie wojskowe na studiach. Teraz ani przysposobienia obronnego, ani szkolenia wojskowego w tej chwili system edukacyjny nie przewiduje. I to jest ta grupa młodych ludzi w wieku 18-30 lat, którzy naprawdę o wojsku, o armii, o bezpieczeństwie nie mają żadnego pojęcia. I to należy zmieniać, to należy podejmować takie działania, które w naszym kraju przede wszystkim bezpiecznie. Nie znaleźć zobowiązania państw członków NATO w ramach północnoatlantyckiego gwarantujące bezpieczeństwo jako członka północnoatlantyckiego dla naszego kraju, ale z drugiej strony musimy też zabezpieczyć swoje bezpieczeństwo. O tym nie możemy zapominać. Nie będą się bronić jako naród, to bezpieczeństwa nie zagwarantuje. Pani Boże, bardzo serdecznie dziękuję za przekazanie i przybliżenie też szczegółów tej bardzo ważnej informacji, która do nas dotarła. No i liczymy, że kolejne decyzje, kolejne działania rządu prezydenta będą miały właśnie na celu takie wymierne wzmocnienie tego bezpieczeństwa naszego kraju. Dziękuję serdecznie, Pani Pośle. Bardzo dziękuję za spotkanie na Antenie Radia Maryja, możliwość przybliżenia tej bardzo ważnej tematyki. Naprawdę nie wierzmy w to, co mówią nam szczególnie ci, którzy umniejszają rolę pana prezydenta Andrzeja Dudy w tym całym mechanizmie zmierzającym do zabezpieczenia bezpieczeństwa naszego kraju. Naprawdę rola pana prezydenta Andrzeja Dudy jest nie do przecenienia bardzo duża. Dziękuję bardzo, pozdrawiam. Szczęść Boże. Szczęść Boże, bardzo serdecznie dziękuję. Naszym gościem na Antenie Radia Maryja był pan poseł Wojciech Skurkiewicz, wiceprzewodniczący Sejmowej Komisji Obrony Narodowej. Także 21 wiek mamy już, proszę państwa. 21 wiek mamy, proszę państwa. Radio Kończyka. Czarna maska. Premiera 31. Teatrze Wielkim, tu w Polsce. Czarna maska. Premiera. Czarna maska.